Kumongameli ngoLesekethe esikhonga yesonke uBishop wesithili befundisi nabakhosikazi ndivumeleni ndinidibanise ndithi nqanga lenziwa zayo asikuko nokuba ndiyachulumanca xa besisithi izolo wakhasa umntana engakhange nhlanhlathwe ngumakhulu wazimela yedwa sathi yedwa lo mntana ugqithile nakwesi stage ngoku sithetha ngomntwana ona 10 years manditsho ke molweni niphilile nam ndiphilile regardless hi Steve and your good wife John. Hello, sir. Bishop, mandicho kokuqala ukuthi kubanga lula ukuba ndiyamkele le invitation. Ndibuncipha ecaweni kubakho iintsuku endiyikhumbulayo ecawe ndize ngenkani kungavumi. Uthe umfundisi xa endicela ndathi kuye I can't be mourning and celebrate at the same time. Usweleke usister kaNkosikazi. That's why uNkosikazi engekho apha phakathi kwethu. Ndive buhlungu xa laa ndoda isithi nanku unkosikazi wakuthi kwacaba inelunda ngaye waphakama noba omesatywa wazincoma inkosikazi yakokwabo yabe eyakokwethu ngekwaba ngoba ekmata okay ndinaye umfazi wesibini kodwa ke ningandidibanisi noZuma baphelele apha esibinini kuyandihleli naye phakama Madabane uyazi unozakuzaku yayingunkosikazi ezakuza phaa kuMadabane manditsho ukuthi lesekethe indlela yayo ibe bumpy yane-potholes kodwa sayiresista yonke loo nto kwakho imimoya yonke loo mimoya sayiresista akukho nto singadibenanga nayo apha endleleni kodwa sa-focused ibe ngumbono kabawo umbethe ukuba uSecond 314 esasifolisha phantsi kwakhe wayene-societies ezaziyi-33 ukusukela emabaleni
ukuya uma eKhayemouth kukho indawo iKhayemouth kanye leyo uba uya kuyo kangangoba ikude and there is no transport ungumshumayeli usiya uthatha iplan kufuneka uba u6:30 abethu usendleleni wakusasa icawe phofu izawungena ngo10 awuzoya kufika pha uba ngaba uphosile lo xesha because transport ebheka khona inqongophele kodwa ke ngenxa yezinto kwathi gqi lo mfana wasemabheleni umfundisi uMbethe wanalo mbono wento yokuba lesekethe ingu314 inkulu kakhulu and kunyanzelekile okanye kufaneleke into yokuba mayidivayidishwe. Umoya wasecaweni wawungekho mhle ngelo xesha ngoba wena ungabona simcula uNoyana kodwa kukho amaxesha becaweni usathana ukufike emkile pha emnyango esepulpethini iyonke loo nto sign sister sa-focused sasibamba bishop apha intlanganiso ngobusuku siscrutinizer le nto ivela nalo mfana wasemabheleni kunzima ukuyamkela kwawungekho lula abanye babo abakayamkeli namhlanje kodwa ke ngecebo likaThixo sachachatha ukuba mhlawumbi sasibhekebheke nathi ngesasithe ayikho lento yenziwa ngumfundisi uMbethe ngoba ukufika kwethu kule sekethe there were no resources kwanyanzeleka into yokuba siyothenga ii-carpets out of our own pockets sithenge izitulo ngecebo kuba uThixo uske aveze icebo out of nothing sasibona sisiba nayo ifurniture sikhushinwa kumfundisi umongameli wayekho ngelo xesha uSteve Matsanele kungekho lula umoya ungemhlanga kodwa ke kuyo yonke lo mizamo kukho amaxesha ebesike sibuzwe ngamakhosikazi afowunela namakhosikazi abuze uba seyifikile neyakho indoda ilithe ibheke ecaweni urhaneleka apha endlini sihambele umcimbi wenkonzo abethu 12 midnight silungisa umcimbi wenkonzo kudlakahlaka yonke loo nto siyenzile and ngoku sele ikho bishop isekethe kwakuye kunyanzeleke into yokokuba iSunday neSunday after i-services sibambe intlanganiso kunye namagosa ukuva umoya as-society kunzima sasesiyekile thina ukhonza uba uBoyle usenext door kum sasingamagosa kunye noba uNtanta owemkayo ke wayecala kokwabo sasesiyekile ukhonza kwi-society zethu uvele uyokhonza loo mnyango uvuliweyo wasewisile kulungiswa
imeko usabela umoya uba uSathana undawo kule nkonzo. Ngecebo likaThixo sikule ndawo sikuyo ngoku. Ndikuvile Bishop uTasker i-executive yethu ingxaki inye hlathi iSouth Africa esikuyo mandiyitsho into ethi i-future ayicacanga akucacanga nenkonzo i-future ngoba inkonzo ngabantu but aba bantu balapha enkonzweni kukho izinto eziphaa ngaphandle isike ngathi ukuba ngaba inkonzo ibinokuma ngoba ngaphambili thina sazi umfundisi uba ke kwathiwa ubiziwe ilali le ibingcangcazela amehlo angadibani naloo mntu ubone uba lo mntu hey Nkosi yam udibene phi noThixo. Namhlanje inkathazo esikuyo yindlala. iCawa had a provision for that. iCawa yaseWisile kwakukho iifama. Ziphi ezo fama? Kukho ii-claims esasizifakile Bishop. Ezokufuduswa kwethu koma-West Bank, ezokufuduswa kwethu koma-East Bank. After 18 years, sikule nkululeko sikuyo. Azikaphumi ezo claims zeCawa. Cawa se-West Bank. Bendikuyo nakule ekupheleleyo lo office. Bathetha emva naphambili. Akukho nto onokuyifumana uyawuripotelwa ukuba ubani akakho ubani akakho iphelele apho. Kodwa ke apho ndikhona i-future ye-South Africa ifuna ukuba mfiliba kwawamamehlo ndiwazigonye. Abantwana beli xesha bathetha kuthethwa mani. Lonke loo nto isukela kurhulumente ususe ii-powers zabazali wanika amalungelo abantwana. Umntanakho awunakumetha endlini. Ndike ndabetha laa ntwana yam phaa endlini kodwa uBrian. Ke mna ke ndibetha ngemvubu phaa endlini. Ndayitsho le ntwana ndayitsho yazonqandelwa yinja. Wabaleka uNkabi wangena endlini. Ndarelaxa ke nam ndangena ngaphakathi wathatha i-directory andamnamsebenzi naloo nto. Wawungena phaa erumini kanti uthathe ipeni nephepha wabhala ifowuni. Wathi asawugqiba ukuyibhala le fowuni wafaka umgqobomvu ngezantsi wathi i-child abuse. Wayibeka phezu komqamelo wam. Nto ethetha ukuthi ngenye imini ndawulala ndibaliwe ngenxa yoba ndiqeqeshe umntanam. I-future ye-South Africa akukho mntana onomnikwa amalungelo alolo hlobo lento yokuba andixelele uba mandenze ntoni. Khangela ke ngonje iitishara. Xolo zitishara to nilwela amalungelweni. Kodwa abantwana bethu bazawuphulukana nee-examinations.
Ndikalele ke ngonje. One part eyidlalayo inkonzo. Besifanele uba kuthi xa kusiza ithuba le-examinations. Inkonzo zonke. Ke kubekho ithuba lokuthandazela i-examinations. Ecaweni. Uthandazelwe i-examinations. Yona le province. Lena i-province. It is dead alive. Uba ngaba uKivit ukhona apha uyongixolela. Kunyanzelekile uba mandiyithethe le nto because iyandidla into yabantwana bethu. Bantu bakokwethu 339 nangu umngeni naba bantwana abeza ngasemva abazawuba ziinkokheli zale cawa. Ingathi le nto ayisafuni urhulumente ngoku seyifuna icawa. Ngoba zange ndive naxa kuthandazwa xa kuzawungena ipalamente. Ithethe ukuthi loo nto uThixo akakho epalamente. Masiye naye ke ngoje uThixo uthe omnye umntana xa bethetha phaa kwezi celebrations. What we must go to hell. Ixesha lokushumayela ecaweni liphelile. Masiye kwa hell apho abantu abaninzi bakhona. Siyobathatha kwa hell njengabantu abanikwe igunya. Ndifuna ukuthi Bishop akubanga lula tata, akukabi lula nangoku. Ndikuvile mna into efunekayo ngoku singo-329 yi-development sesiyenzileyo. Uba ubheka phaa kwaMesatywa ndiyaqiniseka uba utata uMesatywa angafika abuze phaa kulaa cawa uba kanene uMesatywa sindawo isisa sakhe laa cawa kuthiwa yakwaMesatywa. Loo nto yenziwe ngu-339 nabantwana bakwaMesatywa ndiyaqiniseka into yoba babe bebuzisa ukuya kwaMesatywa. U-339 wenze izistrides endicinga into yokokuba azikho Bishop apha kule district yakho ezo strides zenziwe ngu-339. U-339 ube able ukukhupha sinonobhayibhile aba babili apha kwa-339 apha kwa-339 Bishop besinabavangeli babili, omnye ngokoshiyekileyo omnye wenyukele ngasentla. Yi-10 years ke leyo. Abefundisi abalapha abakhutshwe yileso second bayi-4 ayikho enye apha kule district ekwazi ukwenza loo nto. Ithetha uba kwimimoya ekhoyo Bishop kona ungamqinisekisa uThixo wakwaHlathi into yokuba si-focused apha kwa-339. Ndiyanicela abantu bakwa-339, ndiyanicela eli ithuba lifuna nina kunjalo nje ukuba ngaba ndithetha mna ne-district buqu ukuba ngaba ihleli phantsi masiyophopa kwesaa situlo sayo 339 masiqhubekeke development wise masiqhubekeke. Siyayithanda i-footing yenu
and nanga la madoda ndithetha ngawo and ndingathanda uwaphakamisa. Kandiphakame mawethu. Nawa befundiswa ndithetha ngabo uMadliki akakho ke yena uyabhala akwaba u-39 kwezi ndawo nikuzo beniyawusigcina isibane sakhe sishayile. Nisemithandazweni yaye uThixo waba-39 uThixo onendlebe. Ngelishwa mongameli ndinento ethi isisu esilambileyo apho ndikhona, isisu esilambileyo asinandlebe. Java awunawuzishumayeza umuntu olambileyo. Nanso eyona challenge bantu bakwa-39 abantu phandle apho balambile, abanye babo abaninzi balambele ilizwi likaThixo. Masiyokubathatha Cingcilili. Masibulele ubawo sicele uxolo uba usemndeni simfake phezulu. They suppose ba continue with messages but ukhona phale kakhona. So ngoku siza continue with eza messages then sicele imfemeli ya kwaPhamla isiphe nje umyalezo omfutshane ize lilandelwe yisekethe yabantu abanfonda abo baziphe umyalezo omfutshane. Enkosi DJ.